apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini nih ada banyak bener ondel-ondel lagi pada ngomel-ngomel teman-teman. Katanya lagi pada males joget. Lah kenapa ya teman-teman nih? Pada penasaran pan? Yaudah nyok, cus lihat aja nih videonya. Aduh bang, sebenarnya kita ngapain sih di mari bang? Udah ada kali 3 jam ini mah kita berdiri aja di mari. Aduh, jalan-jalan sih ke pasar kaget, tapi sampai sini ngejogrok aja sampai 3 jam. Sebenarnya kita mau ngapain sih bang? Tahu nih si abang mau ngapain sih di mari? Aduh, tau gitu aja kagak usah ngikut dah ah. Udah berdiri mana pegel banget ini. Mendingan pulang aja nih. Malah burung aja belum dikasih makan lagi itu di rumah ah. Bagaimana? Oh nih, si abang juga nih. Ayo pan tadi lagi nyuci, pakai ditarik-tarik kemari. Orang mah kalau kemari jangan diem bae bang. Apa jajan ke bang? Ngapain ke bang? Jogetnya apa ke? Tuh biar disawer. Ah, si abang mah. Dah pada bawel-bawel banget ya. Diajak jalan-jalan juga. Mana yang satu minta jajan, yang satu rewel banget. Burungnya belum dikasih makan. Aduh, ini lagi yang satu minta joget. Dah, ingat kagak kemarinan pas kita joget di mari? Udah ada kali 3 mingguan ya. Oh, kalau kita joget kagak pernah disawer sekarang mah. Ingat kagak? Kalau kagak inget mah ini nih, ayo kasih lihat nih videonya nih yang ini nih. Tuh, inget kagak? Ah, disawer kagak tuh. Aye disabetin tuh sama anak-anak bocah. Aduh, pada sakit badan aye. Inget kagak tuh? Tapi iya juga sih ya bang ya. Aye juga pas joget waktu itu kagak leluasa bener dah bang. Aye udah dikerebutin bocah-bocah kecil. Bukan apa-apa ya bang ya. Ngeri nubruk-nubruk aye. Waduh, kalau nyampe nubruk itu emaknya pasti ngomelin aye dah. Nih lihat aja nih bang videonya. Aduh mama, ada cowok baju hitam membuat saya terpana. Halo dong. Makanya bang, po, kalau joget mah yang di itu tuh di taman yang di tengah-tengah. Ay kemarin ngeliat tuh ya, si Mpo Caca sama temen-temennya tuh pada joget yang di taman tengah-tengah itu. Jadi kagak digangguin bocil-bocil. Nih lihat nih videonya. Boom boom right, right, right. Nah, pan kagak bakal ada yang ganggu tuh kalau joget di situ. Bener. Nah, bocil-bocilnya juga duduk rapi dah di pinggiran. Orang yang waktu ono aja yang lihat ondel-ondel banyak nah yang joget di sono. Nih ada lagi nih, ayo punya videonya nih. Моя, что мы. 'Cause I got something to Sih emang bocah-bocahnya pada duduk rapi, yang nonton gak duduk rapi. Tapi kemarinan ya, pas saya lagi joget, entuh tahu-tahu ada kucing main lewat aja. Ayo sampai kagok. Untung ayo kagak jatuh itu, kalau jatuh mau malu. Aduh, nih lihat aja dah videonya nih. Kucingnya emang dah suebat dah ah. Oh, lihat pan kucingnya lewat. Makanya ayo mah sekarang diem-diem aja dia di sini dah. Capek lagian joget mulu. Udah manan kagak disawer. Ada kucing begitu. Aduh, mendingan ayo nontonin aja dah. Nah, tapi kalau kita diem-diem aja mah kasihan bang. Nanti pecinta ondel-ondel mau nontonin kita lagi kagak kalau kitanya kagak joget. Terus bagaimana dong kalau kagak mau nontonin kita lagi? Ada, abang bagaimana sih bang? Iya juga ya. Aduh, tapi ayo pengen joget tapi badan pada pegel-pegel begini. Gimana dong? Ah, kalau enggak begini aja dah. Kita setelin ondel-ondel TikTok dah. Ah, bener juga tuh bang idenya bang. Ah, tapi abang ada kagak videonya? Kebetulan banget emang bocah-bocah mah pan pada seneng tuh lagu-lagu TikTok. Emang kagak ngerti dah demennya kenapa. Ya udah dah, langsung aja bang di setelin bang. Iya dah ini ayo langsung setelin aja dah. Nih, oh yang ini aja dah. Nih kita setelin ya videonya ya. Buat bocah-bocah yang suka TikTokan nih, ondel-ondel TikTokan. Hehehe. Get ready for this, come on, Bobby Jamie! Pokemon.